Borykał się z biedą i problemami zdrowotnymi. We Lwowie trafił nawet do szpitala z powodu skrajnego wyczerpania. Udzielili mu wtedy pomocy życzliwi intelektualiści, m.in. historyk Wojciech Kętrzyński, ale mimo to Derdowski w końcu wrócił na Pomorze, zniechęcony niepowodzeniami. Sam pisał z goryczą o tym okresie. Dotąd bałem się tylko biedy niemieckiej i wmawiałem w siebie, że polskiej się nie dam, ale już i ta jakoś zaśmiało do oczu mi zagląda. Powrót do Torunia w 1884 roku przyniósł mu względną stabilizację, zarówno zawodową, jak i osobistą. Osiadłszy znów w redakcji Gazety Toruńskiej, Derdowski zaczął poważniej myśleć o ustatkowaniu się i założeniu rodziny. Właśnie w Toruniu, na przełomie lat 1883–1884, poznał swoją przyszłą żonę Joannę Lubowiecką. Joanna była córką organisty z Golubia, a przy tym utalentowaną amatorką teatralną. Spotkali się, gdy grała tytułową rolę w amatorskim przedstawieniu opery Hulk. Młoda, pełna wdzięku aktorka od razu zawróciła pisarzowi w głowie.